järgmine päevakorrapunkt. Elvas Valga maate 21 ehitise omaniku kasuks hoonestusõiguse seadmine riigimaale ja arvamuse andmine maa riigi omandisse jätmise kohta. Palun Kalle Petter. Lugupeetud volikogu, nagu selles otsuses on tegelikult täpselt kirjas, et Valga maate 21 vanaomanikud ära suurinud, ärme konkretiseeri omanikud, ei ole esitanud avandust, või mäleks, et see maa erasumises. Vastavad maa reformi seaduse ja muutmise ja muutmise seadustele tulenevad, on meil õigus seada hoonestusõigus. Ja komisjon on hinnanud selle maja küsimuseks, see maksimum määr 99 aasta, et ta on siis õigus seda maatud kasutada 99 aasta. Küsimus on selline tüüp tegutsemisest juurde. Küsimus on, ütleme, et hoonete hinnamine ole nüüd seista lõpmatult, mida kogu aeg korras võikasse. Vahest, et see kulunud osa välja, et see hindamise määr on sõltud tegelikult selle taotne ja soovis. Kas on küsimused? Ei ole. Ma olen hääletusele. Kes on selle eelnõu poolt? Palun käega märkama. Seitsedeist poolt häält, meil vastu võetud.